Че, сурығлар полза. Я. Ай, где? А хаҷан сірер пастаазар? Мин хабар май килче. Хаҷан сірер пастаазар? Оңар полбадым. Нинҷе частығ полғазар, хаҷан сірер иб тайысхазар магазин хыринда и устарың сыныбысхазар рубаида? Нинҷе частығ полғазар? Нинҷе час? Я. Ну, 35, может, 30, ну, разынҷа полған. А, анда даа, я, устағ. Я. Анда даа пас пастаан. А нинҷе тус парысхазар пу чылтыдаң тӧстирге? Ну, пір саринаң ещё кізі андар махал ниме тығырбаза че. Аха. Илбек паратсаң. Хошты сағынчазың за. Кір ползаң. Ас кӧрерге сағынсаң, пас кӧрерге сағынчатсаң, ещё сағынчазың. Кӧзім, талант чидер бе? Пасты сынапсаң, алыпсаң, оңдай пар. Пас кӧрерзің, кирек киліспин пар, минің ниме полбады. Я. Вот андағ. Паза? Кем, а Филипп Бурнаков хайдағ ӱндезіг, ниме, пасхан? Ниме пасхан ол? Ол рубаилерге мин пастағы че рубаилер сығарчам. Аха. Анда, ну, хайда читірістер пар полған. Кӱн чох. Ол, ну, пастағызында хайда полған. Ну, сынында хырбастығ апсахтар, пастарында хар сасыған осхастар. Че ол харлар ачырғас тоңға, часхыда килзе, хайрастар. Стих полған. Ну, анда пасха даа.